Bismillahi rrahmani rrahim. Ɓe lannditi jiwo on si o karhanooma, o forsanooma, o naadaama e suudu dewgal ndu o yiɗaa. Ɗun ɗon non woni sababu salanagol mo moodi makko piiji goo, e raɓɓinɗinagol mo gaa e haqqeeji makko goo. Mbela bakkaatu hino tawa mo e muuɗun, ɓay tun o anndiniino ɓe wonndema o yiɗaa, o faalaaka. Kono ɓe catii ɗon, ɓe forsi haa ɗun ɗon laatii. Na'am, bakkaatu hino tawa mo e muuɗun. Sabu non, aaden on si o tooɲaama, ɗun ɗon daginantaa mo tooɲugol kanko kadi. Ko gasanaynoo mo kanko, ko nde o dartotoo haa hara o foolaaka, o naadaaka e kon ko o yiɗaa ɗon. Ɓay tun ko haqqe mo shari'a jonni mo, ko haqqe mo diina tabintinani mo. O dartanoo on haqqe ɗon hara o jaɓaali fooleede e makko. No oya wi'iri non ka gimi, haqqeeji me'en ɗin dartanoɗen, foolen mo no faalee doolude en. Kono si o foolaama kanko, haa o naatii e nder ndun suudu dewgal, haray ko waɗɗii e sonnaajo on ka suudu dewgal makko kon waɗɗike mo kanko kadi. Si o raɓɓinɗinike e muuɗun, ko o nanngitirteeɗo. Si o welsindike gaa e muuɗun, ko o jokkitirteeɗo. O forsa, o forsaaka, ɗun ɗon ko regiltenoo ko adii o jaɓude, adii o hewtude e ndun suudu dewgal ɗon. Ko o newnanteeɗo ka baŋŋe shari'a, si o ndaarii o tawii o waawataa jooɗaade ɗoo, o waawataa hunnude ɗin haqqeeji waɗɗiiɗi e dow makko e nduu suudu ɗoo, ko o newnantee ɗon, ko yo o yiltito ka mawɓe makko, o anndina ɓe wonndema o waawataa han kadi. Ko ɓe watta woo yo ɓe waɗu, ka ɓe hewtata woo yo ɓe hewtu. Kono kanko, o waawataa wontude e ndun suudu ɗon, o ronnditoo haqqeeji, o faggitoo bakkaatuuji. Kamɓe, ɓe ndaara ɗon non, ko ɓuri hawrude woo ɓe waɗa ɗun. Foti, oo ɗaa o jonnitay mo, woni o seeray mo, maa ɗun haray kamɓe ɓe tortoto, ɓe jonnita teŋe ɗen. Ko sugu ɗun woni ko ari e qissa suddiiɗo Saabitu bnu Qaysin on. Tuma nde o arnoo ka Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama, o anndini ɓe wonndema dey o wullitataako moodi makko, o felataa moodi makko, naa ka senngo diina, naa ka senngo jikku. Ko woni tun, o yiɗaa waɗude ko yaadaa e diina makko kan. لا أعيبه في خلق ولا دين، ولكني أكره الكفر بعد الإسلام، ولكني أكره الكفر في الإسلام. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam lanndii mo, mbela o jonnitay mo ngesa mba o teŋunoo mo mban? أتردين عليه حديقته؟ O inni, na'am. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam yamiri gorko on yo o jaɓu ngesa mban, o seera suddiiɗo on. Haray kala on suddiiɗo wonirɗo non kadi, tawɗo waawataa hunnande moodi muuɗun haqqeeji muuɗun ɗin, yo o yilto, o faamondira e mawɓe makko ɓen. Ammaa nde o jooɗotoo ɗon, o salanoo moodi makko, o tooɲa moodi makko, o yeeba haqqeeji moodi makko, o woye, o newnantaake ɗun. Si o waɗii ɗun tun, ko o bakkonɗinɗo. Kala kambaabuyee arɗo e kon ko o waɗi ɗon, himo tawaa e muuɗun. Hiɗen toroo yo Allaahu danndu en tooɲude, yo o danndu en faggaade bakkaatu ka moƴƴere tamƴinanoo. Wallaahu ta'aalaa a'lam.